สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช anel Player 2เนาะวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์สตรีมเกมThe Witcher 3กันนะเหมือนเช่นเคย ช่วงนี้ติด The Witcher 3นิดหนึ่งครับก็เป็นเกมที่เรียกว่านานๆจะกลับมาเล่นทีนะก็ประมาณแบบปี2ปีครั้งอะไรแบบเนี้ยครับคือเกมมันดีจริงๆขอผมเช็คเซตติ้งก่อนสักครู่นะครับ Wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad.เมจิกสเปลก็เมจิกสเปลอะหรือใช้ดีบักคอนโซลก่อนเลยนะในการเสกทรงผมนะครับที่ผมต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะว่าในตอนที่เข้าเกมครั้งแรกส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่รู้ทำไมนะตัวมอดสปอร์ตออนทิปเนี่ยมันเหมือนจะไม่ติดครับแต่จริงๆแล้วไอ้ค่าสเตตัสที่เราปรับเซตติ้งเนี่ยมันก็ยังอยู่นะแต่ว่าแค่ต้องไปกดออนมันใหม่ครับสักครู่หนึ่งนะติดแล้วครับก็คือมันจะก็จะซ่อนดาบแบบออริจินอลเนาะสำหรับใครที่เคยเล่นมาแล้วเพื่อนก็จะทราบกันดีนะครับว่าตัวดาบของแกรอลจริงๆแล้วมันจะอยู่ที่กลางหลังนะผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆลืมไปครับ ลืมต่อจอยที่มันเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดเลยก็ว่าทำไมมันเล่นยากขึ้น แหมหลุดเลยอันนึงนะครับก็เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นตำแหน่งดาบที่ผมได้ทำการปรับเอาไว้เนาะแต่รู้สึกว่าเซตนี้มันน่าจะแรงไปหน่อยครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธแล้วค่อยปรับกลับเป็นภาษาไทยก่อนเนาะถ้าใช้บัตรสวอตดาบเดิมเอาไปซ่อมก่อนนะครับสักครู่นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยปรับเป็นภาษาไทยก่อนแล้วค่อยมาทำทีเดียวก็ได้ โทษทีวันนี้เบลอไปหน่อยครับเบลอมากๆWounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad. ครับเป็นภาษาไทยนะครับสักครู่นะ
How may I assist you? Need some armor. คือจะขอแวะมาซ่อมตัวดาบก่อนนะครับกลับไปใช้ดาบเดิมนะ ดาบนี่แม่งแรงเกินก็คือผมลงมอดไอตัวไอเทมไอเทมรีเควสไปนะครับก็คือเราสามารถสวมใส่ไอเทมที่แบบต้องใช้เลเวลมากกว่าที่เรามีในปัจจุบันได้นะก็คือยังเกรียนเลย สักครู่นะดาบเหล็กอันไหนว่าที่ผมอันนี้เหรอไม่เป็นไรครับดาบเหล็กนี่ผมชอบอันนี้ใส่อันเดิมนี่แหละแรงดี So long. ดาบต้มก็เอาเซตนี้มาขอเปลี่ยนกับดาบเดิมก่อนแล้วก็ใส่รูทินให้กับดาบใหม่เนาะ แหมอย่างน่าเกลียดมีทุกประเภทและระดับสูงสุดเลยนะอย่างละ100 ก้อนโอ้โห ไม่ต้องสืบนะครับว่าดีบักคอนโซลแน่ๆเอาเอฟเฟกต์อะไรดีครับ 5% โอกาสฟันติดเลือดไหลผมแนะนำว่าควรที่จะเลือกค่าสเตตัสอะไรสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ลงไปให้หมดเลยเนาะ3 ช่อง 40,000นะเฮ้ยดาบน้ำแข็งเขาเรียกมีโอกาสติดสถานะเยือกแข็งครับใส่ไป3 ก้อนก็ 15%ก็คือตอนนี้ถ้าเราเอาชุดหมีมาใส่เลยนี่มันจะน่าเกลียดเกินไปนะครับเอาแบบระดับสูงสุดมาเลยนะ เดี๋ยวขอลองสักเล็กน้อยนะคือที่ผมไม่ค่อยชอบใส่ในพีเซตเนี่ยเพราะว่ามันบั๊กกับมอดผ้าคลุมอะครับมันไม่ได้บั๊กหรอกแต่ว่าไอตัวขนที่คอขนที่ชุดมันจะโผล่ผ้าคลุมมานิดนึงครับ จริงๆก็แต่งตัวเน้นแฟชั่นไปเลยก็ได้นะเนี่ยอืมเฮ้ยชุดเกราะผสมกับชุดหมาป่าอะไรนะชุดเกราะหมาป่าผสมกับชุดไวเปอร์แล้วแบบดูเท่ดีฮะเอาอันนี้ละ
อ้าวอ้าวเฮ้ยสักครู่นะครับเอ้ยเกมแคสเฉยเลยอะผมก็เปิดค้างไว้นานนะก่อนที่จะกดสตรีมโทษทีครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วเกมนี้เข้าไม่นานครับแต่ถ้าอ่าคือมันจะเด้งอย่างเงี้ยสักรอบหนึ่งอะช่วงสตรีมนะรอบแรกๆอะแล้วเดี๋ยวมันก็เล่นได้ยาวๆแล้วครับไม่ทราบว่าทำไมเหมือนกันน่ะเป็นปัญหาที่แก้ไม่หายแต่จะเป็นแค่เฉพาะเวลาที่สตรีมเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวนะผมรู้สึก Wounded and tired, Ciri ที่ต้องไป collapsed in the อื้อ swamp. ฮือ Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young เฮ้ยเดี๋ยวแบบนี้ไม่ใช่แล้วครับเพื่อนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะขอผมดูหน่อยดิอ๋อก็ว่าอยู่ครับผมไปปรับกดลิมิตไอ้ power การ์ดจอนะให้ปรับเป็นสูงสุด140เข้าไปเลยโอ้โฮการ์ดจอผมมันร้อนเกินไปครับเมื่อกี้พอดีใช้ซิงค์ลมเนาะการ์ดจอแม่งเด้งไป94องศาครับ จะกด power limit มันคือเมื่อกี้ผมจะลองแบบ OC เล่นดูไงแต่ว่าลืมแบบปรับกลับให้เป็นค่า default wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad. รอบนี้ไม่น่ามีปัญหาครับยาวๆแน่นอนHow many? Need some armor. So long. บัตรสปอร์ตก็เป็นดาบพิษดีกว่า15%ติดโอ้โหติดพิษ เพื่อพิษมาซะด้วย เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ลองใส่ชุดอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเข้า ดูคำสั่ง debug console นะเดี๋ยวเสกใส่ให้ดูเลย ก็เสกได้หมดทุกชุดเลยเนาะทุกระดับเลยนะ ในส่วนของ debug console นะครับ แต่ผมก็ยังแนะนำว่าให้เหมาะกับคนที่เคยเล่นมาหลายๆรอบแล้วอะเนาะใครที่เพิ่งลองเล่นครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองแบบโอ้โฮไปฟาร์มไปอะไรดูนะ มันจะสนุกแบบเกม Open World จริงๆเลยอะอืมใส่สกินเนี่ย
ใส่ผสมเซตกันนะแตกตาเลยจะเข้ากันเฉยความเดิมต่อจากตอนที่แล้วว่าผมจำได้ละก็คือเดี๋ยวเราจะพานักแสดงไปพบกับอีลีน่าเนาะ The truth is, we're already dependent on the Black Mountains, economically. Ah, there you are. Managed to hire some ushers. Wonderful. That's one matter resolved. Wanted to talk about the text itself. It's not at all badly written. In fact, I quite like it. I was willing to relax my standards to help ถ้าผม Dudu, เงียบไปสักพัก but หนึ่ we ง may เพื่อนก็ have ต้องแปลกใจ something very พอดีแบบ interesting here. I've มันจะ very ป่วย clear หวัดยังไง ideas ไม่ of รู้ cast as the servant, จะจาม the ตลอ witcher ดเว and ลา the เลย queen, ก็เลยแบบพูดลำบากนิดนึง certainly the prince and the princess. ขอไปเคลียร์จมูกก่อนอาจจะเงียบแป๊บนึงนะ Who's playing the Witcher? An amateur. It'll be my first time working with him, but I'm confident he'll pull it off. Newcomer to the troupe? In a sense. Oh, stop pretending you don't know. I'm talking about you. It's a good idea. Doubt I'll get a standing ovation, but Dudu will see me. That's the key. But you will make an effort, won't you? Learn your lines at least. I'll give it a shot, of course. So, about the princess. Small part, but an important one. Any idea who could play her? Priscilla would be the obvious choice. She's young and beautiful. Yet, I do have more stage experience. Let's have Priscilla do it. No offense, but most people... Assign greater importance to appearance than to talent. I understand. I shall let her know. I'm certain she'll be wonderful. So who do you see playing the Doppler Prince? I'm finding it hard to decide between two candidates. Abelard Ritzer would be the safer bet. He's been part of our troupe for ages, has flawless technique, but he doesn't exactly captivate the crowds. Who's your other option? Maxim Bollier, outstanding actor, and audiences love him, but sadly I can never be sure he'll show up sober, or that he'll show up at all. Let's go with Abelard. I'll take a reliable artisan over an unpredictable artist any day. Rightly so. The project is risky enough without our casting Maxim. All right, got the cast figured out. It seems so. Prepared to plunge headlong into your career as a mama? We can start now. Looked over the script out of curiosity. We can start anytime, even now. Well, we've no time to lose. Come to the stage. Zoltan, what are you doing here? Prissy told me you like to putting on a play. Were you playing the lead? I'm not the lead. Oh, I thought to myself I'd sooner shave my beard than miss that. Tell me, Witcher, you want to wear hose and a codpiece? Come, Geralt. You must focus your mind before you go on stage. Good luck. Ladies and gentlemen, most honorable citizens of the hallowed city of Novigrad, welcome. We have for you an exquisite comedy. Its title, A Changeling Rescued or the Witcher's Triumph. The players, Witcher Geralt as himself, Katerina as the Queen, Leo Ribe as the humble servant, appearing as the Prince,
A veteran of the Novigrad stage, Abelard Ritsa. And as the princess, the lovely Trabaritz with the voice of a nightingale, Priscilla. Majesty, the monster slayer awaits. Your summons he's answered and stands at the gates. Show him in. I must speak to the man. But first, some wine to steady my hand. Witcher, your task is a matter most tender. Her monster shall show at tonight's feastly splendor. Stand guard, beware, kill the beast if he shows. Your reward you'll receive on my finest pillows. To slay beasts most foul, 'twas for this I was made. I kill as my calling, not just to get paid. He's swallowed the bait, this fool of a witcher. I'll ensure the foul bow reveals his true figure. The monster revealed, the witcher shall strike. The beast will he slay, thrust his head on a pike. Ah, my child will pity her love, this beast. Though at least, ere he goes, he'll enjoy a last feast. Gathered are we, a host fair and noble, to celebrate this day, the princess's betrothal. Alas, no monster do I see or hear. Perhaps midst the guests he hides, in fear. My dear, long have we hid our love's tender fires. Months we've restrained our loins' hot desires. Tonight shall it end, be my wife, that's my plea. That having said, I'll get down on my knee. Oh, darling, I will! Wait, with wine must we toast this moment joyful. If not, a foul curse shall rend your lives woeful. Treason! 'Tis not wine, but a brew spiked with silver. My bowels contract, a foul beast to deliver. Hark, hark, 'tis no prince, but a Doppler impostor. If the maid loves him, it seems we've lost her. Behold, Witcher, the beast of which I spoke. Unleash your sword. Let fly the killing stroke. Stop, stop, beast or man! 'Tis my love, my betrothed. Sheath your blades, fear a Doppler. 'Tis a thing most foolish. Changing one's shape does not make one ghoulish. Remember, 'tis not flesh a monster makes. But a heart that is base, such as in this knave aches. Witcher, 'tis true. This wretch's foul suspicions tainted my mind with this plan so malicious. The Doppler must live. My daughter he'll wed. Beast or man, she loves him truly, without dread. 'Tis our tale's end, good folk, and its moral is this. No monster is he whose shape can shift.
The Witcher is just a true Doppler's friend. But you, foul page, in chains you shall end. Guard! Call the guard! Remove the traitor at once! Hey, hear the princess's command? Come up here. Come on then, Governor. โอ้โหแล้ว Up ดู you ครับ go. On นี่แก stage. ใส่ชุดทหารของลัทธิดีนเทนอลไฟเรียบร้อยไม่มีกระจิกกระใจแม้แต่ที่จะปิดบัง Don't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after. จะบอกนะว่าคนนี้คือด็อปเปอร์ตัวจริงน่าจะเป็นด็อปเปอร์ที่ชื่อดูที่เรากำลังตามหาอยู่นี่แหละครับที่ว่าเป็นเพื่อนกับซินดี้ Doppler and Princess wed the same night. The servant's heart melted. He wept at the sight. Dopplers to the stake! Burn them all! Give it a rest, mate. Can't you see it's all in fun? This is a comedy. A ghoul could play the prince. Lighten up, for God's sake. Geralt, you recognized me. How'd you do it? Greetings, Dudu. Heard about that souvenir Horson left on your face. So, you know everything? Have you seen Ciri? No. Still looking for her. Geralt! Masterful. You did great. Haven't they laughed that hard in ages? Lads won't believe it when I tell them. Explain one thing to me. How'd you and Dandelion manage to displease Reuven, Horson, and the Temple Guard all at the same time? It's not as if we planned it. I know Ciri went back to Horson's to get you. How'd you manage to escape? I ran after her, wanting to keep up, but I'd have been a hindrance. She called out to me and treated me to shapeshift and disappear. I tried to find them, Ciri and Dandelion. It was as if they turned to vapor. Fearing for my life, I shifted each day, becoming someone else. Even considered turning into Ciri to trick her pursuers, but... Slow down, Marmalade. Geralt, when did you last see Cirilla? Been a while, hasn't it? A while, yeah. For me, likewise. Must be a full-grown lass by now. Do us a wee favour. Show us Ciri for a moment. Geralt? Transform. Change into her. อันนี้คือเรากำลังให้ด็อปเปอร์ดูนี่แปลงร่างเป็นซินดี้ตามที่เขาเห็นสภาพซินดี้ในตอนล่าสุดที่เจอ I feel strange. Both of you staring at me bug-eyed. รู้สึกแปลก Is that enough? แกร่อมองแบบประหลาดใจเลย Plenty. Bad idea. Not angry with me, are you, Geralt? No. I feel relieved. And Dandelion? Were you able to find him? Witch hunters nabbed him, but there's good news too. We think we can free Dandelion. Just need your help. What could I do? Take on Menga's appearance, then go and give the order for Dandelion to be moved to Oxenfurt. We'll lie in ambush in a ravine en route. Spring Dandelion from the convoy when it rolls by. Wait, not so fast. How am I to be Menga? And I've no notion where Dandelion's being held. จะให้ดูปลอมตัวเป็นแมงก้าที่เราเพิ่งฆ่าไปครับแมงก้านี่ก็คือเป็นเหมือนกับนายพลของกองกำลังลัทธิดีเทอร์นอลไฟนะพวกที่เป็นกองกำลังวิทฮันติ้งไงพวกล่าแม่มด Listen, you'll manage.
Everybody believes Menga's missing. You can make up any story you want. My lads and me will lie in ambush in the ravine. Geralt will then join us and we'll await word from you. But how am I to contact you as Menga? Send word that the convoy's left. You'll need to figure that out. Come on, Guile's your middle name. So, we all clear? Dudu, get your ass to Temple Isle. I'm off to assemble my crew. And we'll be waiting for you, Geralt. Yeah, see you in the ravine. Whoa, wait! Hold on! What happens after? I hope you don't expect me to continue as Menga, live like Chappelle, burning the occasional heretic to keep up appearances? No. Once it's over, we expect to see you at the Rosemary Time, where we'll all meet. To get pissed like wild badgers. So, settled? Let's get to work. Not bad. Not bad at all for your first time out. Just a few minor trip-ups. The performance in general, what did you think? I doubt the audience understood it all, but that's to be expected. I'm just pleased the Puffins got the word out. That was quite the crowd. You were right to cast Abelard as the prince. It's likely Maxim would have shown up drunk as a fish or forgotten about the premiere altogether. Here you are. Your fee. I must admit your style of mumming, well, it's quite minimalist. Did you study anywhere? At Kaer Morhen. Minimum expression means maximum effect. Thanks for the coin. Take care now. Geralt! Tell me, you and Dandelion, how'd you meet? At a poetry tourney in Ellender. Naturally, I'd already heard much about Master Dandelion. And it proved true. At first, I thought him a bloated, narcissistic buffoon. Just at first. Well, only cows don't change their minds. I changed mine when he came to congratulate me. Never expected he could lose so graciously. Dandelion can be irritating, I shan't deny it. Yet, I also know he can be fairly noble at times. Well, I very much doubt I could bear to have him around were it not so. I see. I get it. Tell me, you and... At a Just at first. Well, Dandelion... Well... I see. Take care now. The second sword, is it in case the first one breaks? Smart. Don't know who you're looking for, but you won't find ก่อน it. ที่จะออกไปเจอโซเทนเนี่ยผมว่า ขอไปลองโฆษณาขายมอดเกมเพลย์กันก่อนดีกว่านะคือคันไม้คันมืออยากล่ามอนยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเซตใหม่ที่เราได้ปรับเปลี่ยนกันไปเล็กน้อยเดี๋ยวนะไม่กดไม่ติดยังไม่ได้ปรับกดยาเนี่ยWounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad.
ไมเข้ามามันเป็นตอนกลางคืนวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้น่าจะกอเวลาผิด ก็ได้แบบว่าจัดเต็มอยู่นะขอลองเล่นแบบยังไม่ค่อยได้ลองทำแบบนี้ให้ดูนั่นคือนะครับเล่นแบบภาคภูมิแล้วก็ในส่วนของ Combat Mode เนาะเรียกว่าเบียวกันแบบจัดๆอ่ะอุ๊ยโอ้โหมอนตีเราแทบไม่เข้าครับอันนี้คือไม่ใช่เพราะว่าผมใส่แบบสูตรโกงอะไรนะเพื่อนแต่ว่ามันเป็นเพราะสเตตัสเราเนี่ยสกิลมันอัพตันจนครบแล้วครับแล้วก็กินยาต้มพวกสายเขียวเข้าไปด้วยนะรวมเมื่อกี้ผมกินตัวอิคิมาร่ากับแอนเชียแล้วก็How long you gonna make me wait? เล่นสายผ้าคลุมนี่ก็แบบเท่ไปอีกแบบจีวนเนี่ยครับถึงจะโดนตีมานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรากินอีคิมาร่าเข้าไปแล้วมันจะดูดเลือดได้ประมาณ 10% ของดาเมจนะที่เราทำไปเนาะก็คือใครที่เล่นสายเขียวเนี่ยเขาก็จะกินอีคิมาร่าแล้วก็ใช้สกิลตีหนักชาร์จตีเอานะเป็นคอมโบที่แบบโคตรเกรียนเพราะมันแก้แบบแก้เรียกว่ามันแก้ไม่ได้เลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราชาร์จตีหนักแล้วเราอัพสกิลเนี่ยครับชาร์จดาบไปสุดๆเนี่ยเหมือนว่าพวกมอนสเตอร์หรือพวกคนที่ตั้งโล่เนี่ยมันจะกาดไม่ได้เนี่ยคือมันจะตีทะลุแบบเจาะการกาดของพวกศัตรูได้เข้าแค่นี้อะไรวะดาบเก่านั่นคือเป็นดาบแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ตามเลเวลในตัวละครของเราครับปัตตวอร์นี่มันอยู่ที่ไอเทมดูเคมันอยู่ประมาณเลเวล10เลยนะครับโอ้โหเล่นเกมเพลย์ก็แบบว่าดีขึ้นเลยตื่นเลยฮะเมื่อกี้โอ้โหเผลอเข้าไปดูคัตซีนก่อนนะGiddy up. เดินทางแบบให้เหมือนในซีรีส์เลยนะคือใส่ผ้าคลุมไปด้วยเดี๋ยววิ่งผิดทางหมู่บ้านครูแล้วปวดและกิ้งมาลงน้ำยากตกไปก่อนแล้วครูตัวนี้มันน่าจะต้องไม่ธรรมดากูหนามชาร์จซับโอ้โห
แต่ชุดยาต้มเราแบบว่าที่จะจัดเต็มเหมือนตอนนี้ตีไม่เข้าแล้วหนึ่งแล้วแบบโอ้โหชาร์จดาบทีเลือดแบบโอ้โหเกือบครึ่งหลอดนะฮะที่เราดูดมายังเกลียดก็คือใครที่ชอบเล่นสายเขียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเรียกว่าอะไรอะไประเบิดสเต็ปจริงๆเนี่ยก็คือใน DLC บัตรแห่งวายนะครับโอ้โหเพราะใน DLC นั้นเนี่ยเราจะอะไรนะเขาเรียกว่าหลายสเตตัสเลยเรามันจะขึ้นตามค่าพิษของยาต้มที่เรากินนะแล้วเอฟเฟกต์ยาต้มนี่มันจะอยู่นานเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วมั้งพี่ไหวอยู่แล้วมีนะ Not bad. แน่ยานลงทุกกระโดดกด FC แล้วโอ้โหชาร์จตัดครับสูตรคลาสสิกจำได้ว่าแถวนี้มันจะมี Come on. อะไรวะพวกฮาปี้มันคือตรงไหนตรงบนนี้ Run, Roach. เฮ้ยลิฟฟินครับตอนแรกกลับมาตีแบบโชว์เกมเพลย์เล่นๆเลยนะโอ้โหเลเวลมันเอาเรื่องเลย32เลยเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคือมันก็จะโหดกว่าฟีนเมื่อกี้เยอะนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมRPG Open World เนาะมันไม่ตกกันเลยวะที่กูยิงมันถูกอุ้ยเฮียเนี่ยอุ้ยดีเหี้ยแม่งดีนะคือมีมอดCombat Speed Mode นะมันเลยแบบตีเสร็จปุ๊บกิ้งดอทได้เลยนะแอนิเมชันมันจะเร็วกว่าแบบตัวเกมปกติมากอุ้ยโอ้โหโดนกระทืบหมามันใช้แอคตี้ได้มันไม่ใช้ได้สูตรเกียร์อีกแล้วโดนมันฟรีแอคตี้แล้วชาร์จซับอย่างเงี้ยอยากโดนมันตีทุกทีเลยอะโอ้โหมันตีแล้วแทบไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวใช่เหรอเดี๋ยวเข้าอยู่แล้วเข้าแต่300กว่าดาเมจเองแต่คืออันนี้เล่นสายเกี่ยวนะมันก็จะบวกเลือดบวกสแตทเกาะอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็กินแอนเชียนเข้าไปด้วยคือแบบโคตรอึดอะไรวะเนี่ยที่มันมีบล็อกได้ทำสตันแล้วก็ติดเลือดไหลตายนะเรียกว่าไม่ใช้ยาต้มดีกว่าครับ
รู้สึกว่าเถื่อนเกินถ้าจะกินก็กินประมาณแบบอิคิมาร่าสักขวดก็พอละคือในตอนนี้เนี่ยผมก็กะว่าจะมาเล่นเนื้อเรื่องให้มันยาวๆที่สุดนะครับ เพราะว่าอยากไปจากโนบิกาดสักทีแล้ว อยากไปโซนสเกลิกาแล้ว ถ้าขึ้นเฟสตรงหมู่เกาะสเกลิกาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าสนุกกับโนบิกาดแน่นอนนะเพราะว่าพื้นที่แมปตรงนั้นน่ะสวยแล้วก็ตัวเควสหลายๆอย่างด้วยแหละคือมันมีเสน่ห์ของมันนะ Seems everything's ready. Aye. Soon as we catch sight of them, we'll block the road against the whole unit if need be. And, you know, I think it's a great plan all round, and I'm always glad to help. And it's not like I'm not eager to crack some holier-than-thou bugger skulls, but seeing as we've got a Doppler, wouldn't it have been easier to have him release Dandelion and be done with it? Too suspicious. Think about it. Menga disappears, then shows up with a scar on his face to release Dandelion. I suppose you're right. Priscilla, what are you doing here? Some child brought a note from Dudu. The convoy will leave at dawn. May I stay with you? I can't stand it. Sitting at home, worrying about Dandelion. Never fear, my dear. You'll get your warbler back. Just hope he's got his... Damn it! Gotta watch the rhymes in the presence of a lady. Go back to town. Please, I shan't be any trouble. Oh, come on, Geralt. Leave it go. Let her stay. Look at her, all weepy-eyed. Like my Mutsy with his guts knotted up. Fine, she can stay. On one condition. I know, as soon as the fighting starts, I'm to stand at a distance. Not much happening just yet, and there may be some time before it does. Well, how about a game of Gwent? Sure, let's play. โอ้เอาละถ้าเข้าเกมนี่ยาวละโอ้ในพาร์ทนี้ไม่ค่อยมี energy เลยอ่ะก็แบบรู้สึกมันจะเปื่อยๆนะขอโทษทีเลยครับเพื่อนๆถ้างั้นผมขอเงียบยาวๆแล้วก็แล้วกัน มันพูดแล้วเหมือนมันจะจามตลอดเลยอะ
This was a stupid idea. You're the one who wanted to play. They're coming! They're coming now! Priscilla, stay here. Dandelion. Damn it. Go after him! Leave these here to us! Cover your eyes! ของกินอิคิมาร่าก่อนดิวุ้นตัดท้ายเดี๋ยวโอ้โหเอาเรื่องเลยครับติดตายหลับเลยสูตรเย็นแล้วไฟอันนี้ก็คือมอดเมจิกสเปลนะครับเพื่อนก็ใครที่ไม่อยากเล่นแบบเวอร์วังขนาดนี้เนี่ยก็มันปรับได้เนาะเราไม่จำเป็นต้องเล่นแบบมันหกก็ได้นะครับแต่ใครที่อยากได้พรีเซตนี้ไปเนี่ยก็สามารถทำไปเล่นแบบปกติได้เลยอันนี้คือแบบเป็นออปชั่นเสริมนะเผื่อใครอยากชอบเอฟเฟกต์เวทมนต์แปลกๆเรียกว่ามันก็ไม่ได้โกงเวอร์เท่าไหร่อีกรอบไปเฮ้ยโอ้โหขอกินยาก่อนดิคือเล่นระดับยากสุดที่พอเจอตึงๆแล้วต้องจังหวะกินยาเหมือนกันนะเพราะผมลงมอดแอนิเมชันนะคือเอามันทำให้มันเล่นสมจริงขึ้นแต่ก็จะเล่นลำบากหน่อยชาร์จดาบ3 ทีไม่เป็นยังไม่ตาย Your head from my saddle. A mind's like war. Never know when you're done for. A mind's like war. Never know when you're done for. ดูร่องรอยครับที่เมื่อกี้เราเห็นไอ้คนนั้นมันขี่ม้าพาตัวดันดิไลไปทางนั้นเลยครับคือเบลอด้วยเมาเบียด้วยตอนนี้ Shit, we're lost here. Gotta look for tracks.
Go, go. Giddy up.มันต้องตามร่องรอยอย่างนี้ไปเลย เครื่องปั่นที่ฟ้า Prints are deep. Horse was carrying a heavy load. Halfling became a witcher, eh? Oh, dill pickle soup for luncheon today. Let's go. Hoofprints. Anyone ride through here? 2 men, one slung over the saddle like a sack. Oh, aye, something of the kind dashed by. Turned left there. But 'twere a wench you were carrying, swear it on me head, squealing and wailing so. That's it, Roach. Looks like it might have started limping. Chop his legs off at the knees. Didn't even know what he was after. Their horse collapsed. Can't be far. Is this really getting this way? Witch hunters? Hey, you! What is it? You tell me! One of them hunters barged into our hut, turned us out before we could so much as fart in protest. There another man with him? Tall, dark-haired? Aye, jabbering the whole time. Dandelion. So, hunters barricaded himself inside?
there another way in? Truth be told, there is. Want to get rid of this hunter or not? Honest? We'd see you all gone. But he'll do for a start. Here, the key. Cellar door round the back. Thanks. Sit there. There, I said, and shut it. All right. All right. But what then? How long do you think you've been keeping this time? Quiet. Don't worry about me. I'll be quiet. But those halflings, you can't trust them, you know. Once I saw one of them. And how can I be sure that you won't try anything? I'll go with you. Not like I really have a choice now, do I? And there'll be no trickery along the way. I could wring your neck like a fat hen, you realize? Yes, but I also realize you won't. My corpse is worth nothing to you, whereas alive, like, you've made a wise choice. Very wise. Might not be more than sergeant today, but tomorrow... Quiet! I thought I heard something. What? No, you see, me and Dags, we don't... Die, damn it! เข้ามาก็แลกกันเลยนะครับแล้วติดพิษจ้าชาร์จสับ Geralt, must you ruin everything? I had him just where I wanted him. It is good to see you, friend. Been a while since you were last in Novigrad. What's... Come on, we'll talk outside. Priscilla! What are you doing here? You all right? You had me worried sick. Dandelion, you rascal. Got this lass to thank for his racing after yous. She chivied and chivied. Shame you arrived too late to see us hoodwink that hunter. I had a plan all set, but then Geralt... Dandelion, I need to ask you something. It's important, so focus. Where's Ciri? Ciri? I thought, seeing how you're here, you haven't seen her? Well, I don't know where she is. When did you last see her? We were on Temple Isle, running from Whoreson's men.ไม่น่าเลยโดนหน้าไม้ยิงร่วงโอ้โหสั่งงานผมก็งงอยู่ว่ากำลังจะกดท่าไอ้สวาปของซิเลียไอ้ที่เป็นพลังเอลเดอร์บัตก่อนน้องแย่นะ Grab the bitch! Grab her! Keep me together, Junior Cities! You'd hunt the cunt down and kill her! มันให้หนีอย่างเดียวเลยนี่หว่าเฟรน Keep me together, lads! อุ้ยโอ้โหเจอโลกธนูยิงใส่ดีแบบคืออันนี้ผมเล่นระดับตัวเกมที่ยากสุดก่อนแล้วถ้าไปนั่งเล่นเป็นแกรอลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เราลงไม่โหดเกินโอ้โหมันปิดทางเลยตรงนี้ก็ปิดอีกมันใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อนี่ไปไม่ได้ไปได้มันกดอันนี้โตให้กันไปขอโหลดใหม่ Chris could not help Geralt. ลืม Yet she ไม่ did ได้ direct him ไม่ to ได้กลับมาเล่น Corrine เลย Tilly, an แล้วก็เล่นหลายเก Omeromancer ม and an expert at finding the lost and the missing. Guided by Corrine Tilly, the Witcher had a dream. In it, Ciri and I, the bard Dandelion, were reunited. Geralt now knew that to find Ciri, he would first need to find his dear old friend. Grab the bitch! Keep it together, lads! ผมลืมไปว่าเข้าเฟสนี้มาใส่เลย Junior says it is. In the hunt. Guards, to me! ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะสกิลนี้แต่ไม่เท่าไอ โอมิสแลสในเมจิกสเปลนะแต่ผมว่าของซิรินี่มันแรงกว่ากันเยอะเลยเหมือนมันบวกฟันติดคีด้วยนะใช่ไหมที่มันขึ้นไอโอ้ซ้ายจออย่างเงี้ยต้องไปจัดการตัวหน้าไม้โอ้ยจะตายพูดเรียบร้อยเฮ้ยคือเล่นเป็นซิริในระดับยากสุดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยากนะเพราะว่ามันกินยาต้มเหมือนกับแกร่อไม่ได้รอบนี้หนีอย่างเดียวเลยก็แล้วกัน Wilson Junior says it is. You hunt the cut down. Keep it together, lads. Come on, you cunt. Don't be foolish, sonny. Keep it together, lads. Come on, you cunt. โอ้โหดูดิโดนหน้าไม้สองดอกเลยเราเมื่อกี้วิ่งขึ้นได้ไงโอ้โหยังตีเราดูกันเลยกันแต่ชอบเอฟเฟกต์ฮาไปยากเลยจะตายเกย์เลยวันนี้Leave your horse! We have to! We're almost there! หลบที่กำบังก็ไม่ได้
โอ้โหเปิดไม่ได้แม่งเลย They're ready for the square. After them. Guards! Guards! Dandelion! มาแล้วครับซีนแอคชั่นอันนี้คือเพื่อนเชื่อไหมว่าเล่นมาถึงพาร์ทที่9เนี่ยยังแบบเหมือนเพิ่งเริ่มต้นจริงๆอะนะแบบเพิ่งผ่านอินโทรมาหน่อยนึง Ciri! ใครที่ชอบเกมแบบว่าอะไร Open World แนวเล่นคุ้มๆนะเรื่องราวมาหลายชั่วโมงมากเฮ้ย Ciri? ตกใจอะไรวะ Damn it! พอดูในคัตซีนแล้วมันแบบนะมันไม่เหมือนตอนเกมเพลย์ที่เราเล่นนะดูดี Ah, what an adventure. One minute we were pulling off the heist of the century, the next we were prey. A pack of hunters on our tail. Yeah, a splendid story, but I think I've had my fill of this boasting. Come, Zoltan. We must convince the halflings they saw nothing at all. Gave me enough material for a volume of ballads. And this one will sell like hotcakes. That all you care about? The เดี๋ยว ballads ต้อง this ผม will พิจารณา inspire? ครับนะครับ Ego swell a bit lately? Getting more and more selfish with age. What is that about? It's about Ciri. Why would I ever worry about her? You have any idea how she fights? The girl can take care of herself, believe me. Anyway, she's got to come back for that little box. The trinket that started it all. Mean this? You get it from Horson? Whoa, Ciri will be overjoyed. Horson, on the other hand, has got to be pretty furious. Horson's dead. Ooh, guess you're no stranger to fury either. Well, I can't say I regret the man's abrupt passing. Deserved it as much as he deserved that awkward nickname. What about our old friend Siggy Reuven? Been to see him yet? He's fine. Oh, that's too bad. Because there's a good chance he's furious with me. Ciri ever tell you what this is? And Horson, why'd she go to him with it? She went to Horson because I took her there. Could have guessed that was your idea. What? Her magic bauble was broken. Horson had access to the mages who could fix it. Besides, she needed help deciphering a curse. It's incantation. Know any more about the curse? Something specific, a detail, anything? Well, I know the words. You're kidding. No, they were Elven. Ciri was constantly repeating them to herself. Probably not to forget. Went like this. Vafile Elaine, Kiadmil Foli. Gladiv Dorn Ep Tenaid, Bundro Isne Iakas. Doesn't mean a thing to me. Even less to me. She slipped away again. I was so close. She came here from Velen. Somebody there helped her, apparently. Maybe she went back. Well, it's my turn to talk to Dandelion. And I'll gladly have a go at him when you're done. Let's get back to the rosemary in time. Well, I've certainly had my share of excitement for one day. A juicy roast in a soft bed with fluffy pillows. I think that's the least I'm owed. We haven't seen each other, talked in ages. Consider dropping by if you're in the area. I'm sure to be by sometime soon. I'll hold you to that, Geralt. See you soon. And thanks again for today.
ไงเควสใน DLC บัตรแอนด์ไวครับโผล่มาแล้วเพื่อนโอ้ก่อนหน้าที่เราจะไปช่วยตัวของลูกสาวของเราเนี่ยจะเข้า DLC บัตรแอนด์ไวก่อนดีกว่า We are grateful. We wanted to demonstrate that. So, we got this wee gift for you. Portrait of the hierarch. Nice. It's nothing really. Got oodles of them. Just, if you wouldn't mind not mentioning where you got it. All right? All right. Farewell. คืออันเนี้ยเนี่ยคือเราจะได้เป็นภาพวาดมานะครับเราสามารถเอาไปทำอะไรได้ใช่ไหมคือเราสามารถเอาไปตกแต่งบ้านได้นะตอนที่เราเล่นไปใน DLC บัตรแอนด์ไวนะครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปซะแล้ว พักเรื่องของซิริเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขอไปนั่งเล่นใน DLC บัตรแอนด์ไวก่อนนะพี่แม่งทำเควสโคตรตามใจอะตอนแรกกะว่าจะเคลียร์เป็นโซนๆนะแต่วาเลนนี่ยังเหลืออยู่เลยครับต่อถามท็อปเปอร์ผมขี้เกียจไปอะวาเลนอะ มันเป็นแบบเมืองบ้านนอกอะ เมืองบ้านนอกจัดเลยแป๊บหนึ่งนะครับดูดิบัตรแอนด์ไวArtist. You put some paint eyebrows on them. Eyebrows require a master's touch. A special man's เรื่องละครับคิดถึงคือมันยังไงเดียรู้สึกแบบคิดถึงเลยไม่ได้เล่นนานแล้วนะ DLC บัตรแอนด์ไวแต่ผมบอกเลยว่าสนุกจริงจะแบ่งช่วงระหว่างการทำเควสใน DLC ครับมาทำเควสหลักด้วยนะ That hurts. bailiff's a harsh man. คือผมพยายามจะเล่นเนื้อเรื่องหลักเป็นช่วงๆไป Used but unworn. ก็คือเมื่อกี้เนี่ย Need a bow to accompany me to a เราเล่น friend's wedding. ไปในส่วนของเนื้อเรื่องหลัก Willing ของ to โน trade วิ a กา leaky เรียบ pot ร้อย for แล้ว a นะ cart. แล้วมันก็อัพไปใน Writes 2 these ส่วนก็คือ notices. บัตรแอนด์ไวกับหรือว่าไปช่วยซิริที่สเกลิกานะฮะ Need แต่ a ผมว่าจะ witcher. เลือกเข้าบัตรแอนด์ไวก่อนนะ Any ครับ bloke willing to kill a monster, a witcher would do. Monster? What kind? Big, bad, ugly, squatching the sewers. If you're interested, drop by the Garren estate. Ask for Olgerd von Everek. He's the one ordered this posted. You all just get off my back. Melton and Palmer in. Here. Came out. Way to see me. จดหมายถึงแกรอดแห่งริเวียในนามขององค์หญิงแอนเนตตาโอ้โหนามสกุลอะไรวะเนี่ยขี้อ่านนะพวกเราเดินทางมายังเรียแห่งนี้มาถึงนะครับเป็นเฟสจากแคว้นทัวซองเนาะก็คือเป็นแคว้นทัวซองเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอะไรเป็นแคว้นบ้านเกิดของแกรอดด้วยหรือเปล่าเรียกว่าตอนนี้ลืมเนื้อเรื่องไปหมดนะค่อนข้างตื้อไม่มีอะไรนะ Need to find them. Learn what they want. เมื่อแท็กเฟสโอเกียรติไปพบอัศวินจากตัวสอง Look, look. โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอมาพักเข้าห้องน้ำทำอะไรสักครู่เนาะเฮ้ยไม่ใช่ดิขอพักเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า
เนื่องจากเบลอจัดเลยก็เลยเข้าไปล้างหน้าอะไรสักหน่อยนะครับ จริงๆก็คือพักสูบบุหรี่นี่แหละเพื่อน เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาโอ้โหอยู่ดีๆเสียงเกมก็เงียบครับตกใจโอ้โหผมก็งงจะทำอะไรวะเนี่ยจะเปิดหน้าจอพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมานะสึกก็เบลอแต่นั้นโดนเอฟเฟกต์เบียร์เข้าไปเอ้ยสักครู่นะครับเพื่อนว่าจะไปหาอะไรอุ่นๆกินให้มันแบบส่างซะมา โคตรเบลอ
ไปที่ให้คอยเดี๋ยวเราไปเข้า DLC บัตรแอดไวกันเลยครับวันนี้วันหยุดด้วยหมายถึงวันหยุดงานคืนนี้ก็เลยว่าจะจัดยาวๆตั้งแต่ต้องลงไปเลยลืมปิดเพลงเลยครับเมื่อสักครู่นี้นะใส่ผ้าคลุมด้วย We've not got no need for your help. Have no fear, good man. Our labors shall be done quickly. The prowlers to be banished for good. Milton, look. นี่ใส่ผ้าคลุมเดินไปอย่างที่ In the flesh. Mod Killing Monster Group เลย Let us go inside and greet you มันสามารถถอดระหว่างคัสซีนก็ได้นะ And you, fear not. We shall put an end to the rule of outlaws soon. คือการควบคุมการใส่ถอดนี่คืออิสระเลยนะครับเพื่อนๆใส่ไว้ก่อนนะ Found your message on a notice board. You see, Palmerin, I told you. The griffin at White Orchard. I knew that were we only to follow the tracks of its slayer, we would in the end find Geralt. Milton de Peyrac Peyrin and Palmerin de Lawnful. Good to see you both. Been years. Be assured, we share your joy. You must forgive us our surroundings. When we pledged to place the village under our protection, the village elder gave us this hut as our lodgings. He swore it is the best hut in the village. Get involved in some squabble? We discovered that in retreating, the Redanian garrison had left this land still is at the mercy of numerous plagues. The tyranny of bandits the most onerous among them. These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute. Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. The matter does not concern you, of course, but do us the kindness of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. So, plan to go out and meet the bandits when they arrive? Fight them? Palmerin wishes first to appeal to their sense of decency. But I expect they will be deaf to this. Yeah, completely. We must afford them a chance to stand down. Many a hardened outlaw has left the path of wrongdoing upon hearing words of admonition. Doesn't happen in these lands. Ever. If they do not heed my reprimand, we at least will know we have done all within our means to evade bloodshed. Fine. Naturally, I'll help when Palmerin's rhetoric falls on deaf ears. Excellent. Then we've but to wait for the rogues to arrive. They're coming! Hear that? Your bandits have arrived. Let us go out to greet them. Hark! Contemptible สีนี้ต้อง cars! พระเอกมาแล้วอาสากับจัดพวกโจรนะโอ้มากัน3 คน He mean us? I, Palmerin de Lawnfall, call upon you to repent. Set your hearts. Do you not see that they are blackened? Regular punch and Judy here. To prey upon commoners is no honor. To loot their meager stores, ศักดิ์ศรีของ abandon อั the ศวิน path ใน of สมัย shame, นั้น and we will spare you. โหนี่มึงเผาบ้านโชว์ตอนแรก that. Had us a laugh. Now, fuck off before we lose our patience and you lose something else. ท่าทางมันไอ้พวกโจรที่มันจะไม่ได้บอกเราเลย Mayhaps they know มึ some งไม่เห็น tricks. เลยว่ามีวิเชอร์อยู่ข้างหลัง Can you toss balls all loopity like?
Or do that thing where one spits fire while the other farts. Noble Palmerin's giving you a chance. Now I'm gonna give you some advice. Do what he says. Or what? Or you'll find yourself fighting knights errant in the pay of the Duchess of Toussaint. And they eat scum like you with their morning porridge. There's 3 of them. 2 turtled up in armor. We'll come back later. Some wench sent them. Folk will say we's afeard of wenches and jesters. Ooh, insulted the Duchess. Not good. Indeed, we cannot let the affront go unpunished. I swear upon the heron you will pay with your own blood. By the crane, villains, ready your arms. จะคุยกันทำไมให้นานโอ้โหเวล35ครับไอ้พวกนี้เอาเรื่องว่ะเข้า DLC นี่มันน่าจะมีตายบ่อยอยู่นะดีต้องกินยาต้มมาก่อนกินยาต้มต่อไม่ได้ขอเอาเอฟเฟกต์อันนี้มาหน่อยแล้วกันทันเดอร์โบครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 35%แม่งวัดโอ้โหแอนิเมชั่นก็แบบเพื่อความสมจริงเลยกดกินยาก็ต้องกินยาจริงโอ้โหเน้นเครื่องปั่นตีฟ้านะแบบนี้ไม่เป็นไรไอ้มอสเนี่ยคอมแบทสปีดโหมดนะช่วยเราได้มากต้องทีละตัวจริงเนี่ยมันฟันทะลุเกาะได้นะอันนี้คือท่าชาร์จดาบของผมเลยเพื่อนแต่ที่ผมแบบชาร์จได้เร็วขนาดนี้เพราะว่าไอ้ตัวมอนเตอร์สักครู่นี้นี่แหละครับไอ้ที่มันชื่อคอมแบทสปีดโหมดโอ้ยเหี้ยผมก็ตีเราเข้าไม่เท่าไหร่เดียวลืมไปชุดเราก็เลเวล40หัวหน้าโจรโอ้ไม่ตกจะมาดูเราติดทิปตายเดี๋ยวดูดอกนี้ครับรู้เรื่องโคตรแรงอะบอกเลยระเบิดน้ำแข็งที่ใช้กับมนุษย์ที่รู้สึกว่าจะใช้ได้ดีเลยครับแช่แข็งไม่พอระเบิดแรงอีกทางมึงมาดิตัวขึ้นผ่านพ่วงเดียวกันเถอะไว้พี่แกจัดเองก็ได้นะเนี่ย2 รุ่ม 1กันเลยยังมีอีกวะมีด้วยหมุนตัวหลบได้ชาร์จสับอันนี้มันจะเรียกว่าอะไร3 รุมโอ้3 รุม 10เนี่ย Lifted oppression's yoke from their lives. Warned you it'd be like this. Fear you as much as they did the bandits now. Sorry, no fanfares and flowers. You're not in Toussaint. It is true what folk claim. In the north, no noble deed goes unthwarted. It is time to go home. And we shall, my friend. Come, Geralt. It's time we delivered our message. So fess up. What brings you such a long way? We are to deliver Her Grace the Duchess's message in full, with all due ceremony. For tradition is sacred in Toussaint. All right, fine. Most honorable Geralt, slayer of monsters and all evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and orphans to fates undeserved. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Come to our aid, Witcher.
Thus humbly beseeches you the star-crossed city's most gracious protectress, Her illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. Shall you answer her call? Might be the most fervent request that I take a contract ever, and the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has got a good look at it as yet. Our only sure witnesses, the bodies massacred in a brutal, horrid manner. Look, some sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. To my mind, these witnesses lie. How many victims so far? 2. When Her Grace learnt of the second, she discharged us immediately to fetch you, promising grants of land and fortunes in gold, should you answer her summons. An ill wind blows, Geralt. The beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, both victims were nobly born, and the start of a tourney draws near. I sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns. Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No. Just struck by a thought. How the Duchess can sometimes be... demanding. So you accept the contract? Excellent! We must set off at once. We long wanted this land searching for you. Yet time is of the essence. Ready to go, soon as you're packed. Then post haste to Toussaint. To Toussaint! Geralt and Yennefer were reunited, but something even more important happened in Vizima. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her, at the Emperor's command and Yennefer's behest. Toussaint, the land of love and wine. เข้ามาแล้วครับ Exactly how I remembered it. อย่างดินแดนแห่ง DLC by NY นะทัวร์สอง You will find Beauclair has changed some these past years. Walk about when you have the chance. You will see for yourself. To me, place always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate that we are somehow odd? I shall prove you wrong. This I pledge on the Heron. Hey, เจอโดรเหรอยักษ์อะโดรแต่ตัวอะไรเอ้าโอ้อันนี้ผมลืมจริงเนี่ยจำไม่ได้เข้าแคว้นโผล่มาก็ได้ลุมยักษ์เลยนะขอสักปุ่มพระเอกมาแล้วเว้ยผมกินยาต้มก่อนได้ไหมกินมาล่าก่อนเป็นเด็ด watch out! กินมาล่าก่อนเลยครับ I kill a monster! All for one and one for all! For the Duchess! ไอ้พวกนี้มันจะแพ้ไม่ใช่กินอันไปดูโคตรแรงไอ้นี่อึดอยู่เลยเนี่ยฮัทเกือบอะไรวะโดนเฉย
กิ้งผิดเหลี่ยมเนี่ยแล้วฝูงแกะมาไง Big beast. จะมี Single-handed. ตัวสองนี่มัน None too wise. นะ Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, รู้สึกว่าจะดูเป็น outwit แบบมีความ it. เป็น Which อัศ fair วินที่สุด damsel แล้ว inspired you to vow to ตั้ kill งแต่ that ที่ได้เห็นมาจาก NPC ในหลายๆ The most แฟน beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours. ดูดีครับมีเกียรติด้วยนะ คือไม่เทคเครดิตไปนะให้ผลงานเราแบบแมนๆโอ้โหนี่วันนี้ I'll อั take ศ the วิน trophy. ดี Why ๆ not? อยู่ด้วยเลยดูดิ Could ชื่อ find someone who'll pay to buy it. เป็นทั่วซองเลยเนาะ Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Tucson, we mostly chase bandits. But I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the cockatrice. Damien de la Tour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the tourney grounds. I shall take you then to see her grace. เข้ามาก็ได้ทูฟี่อยู่ Go, go. Brave kid, Guillaume. Parmanin oversaw his upbringing. Guillaume is his kin. Come on. Can't get used to the way you knights talk, especially how you switch back and forth between flowery and, well, near normal. We are knights errant, in the service of her gracious magnificence. When we appear in her name or speak on her behalf, we are bound by tradition. No one here. They must have removed the body already. Let's look around, make sure they didn't miss anything. Such good fortune you found us. บอสแสง Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Got guests. Careful. ดูแล้วก็โอ้โหท่าทางเดือดเฮ้ยโอ้โหอีกนี่แทบไม่เข้าอ่ะดีที่มียาต้มมาก่อนโอ้โหเครื่องปั่นทีฟ้าพอถอดก็คลุมกันแล้วพวกนี้มันน่าจะแพ้ระเบิดไฟนะของลองมันตับแตกเข้าตัวโอ้โหโยนไกลเกินโอ้โหโยนระเบิดไฟลงน้ำมันก็ติดไฟอยู่ที่หลังปั๊บปัดแรงไอ้พวกนี้ต้องไล่ควินนะครับ by the smell of blood.
เข้าไปสับมันจนแตกแล้วจริงๆอันนี้มีวิธีจัดการที่ง่ายกว่านี้ก็ได้นะเดี๋ยวขอดูหน่อยดิพูดแล้วก็สงสัยเลยไอตัวแบบเมื่อกี้มันน่าจะอยู่ในพวกเกี่ยวกับพวกรูเนี่ยแหละครับยังไงตัวนี้อ๋อจุดอ่อนมันมีแค่ไอ้นี่เองว่ะน้ำมันเคลือบดาบ Blood. Guardsmen pulled these nets out of the water, then cut the mutilated body free.ผมก็นึกว่าเป็นของเฟนมาทำไมครับเนี่ยSilk kerchief, monogrammed DLC. A noble's accessory, clearly. Need to comb the bank. Only blood-soaked scraps left of the victim's clothing. Good quality cloth. A wealthy victim, correct? Looks it. Look, a boat was launched here. Guardsmen must have loaded the body parts onto it, taken them somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions no matter the odds, fighting his foes to the bitter end. Foes? You have a lot of them? He did. But I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. I shall have to leave you. เดี๋ยวขอดูไอ้นี่เลยนะ Return to จำได้ว่าผมปรับเป็นเวลาที่กินยาต้มเนี่ยจะให้เอฟเฟกต์มันเป็นเนี่ยครับตาดำเหมือนกับในซีรีส์ Netflix อะที่เฮนรี่เขาพระเอกเขาชื่ออะไรนะคนที่เล่นเป็นซูเปอร์แมนนะเนี่ยเหมือนใน Netflix เลยเวลากินยาต้มแล้วตาดำ Barely got back to Toussaint. A knight in the service of Her Illustrious Highness knows no rest. In fact, I'd feared I would return too late to fulfill my duty. Yet it seems I've arrived in the nick of time. Once you have finished examining the corpse, be sure to report to Anarietta. Anarietta? Her Grace, the Duchess.
I forget myself at times. We address each other by our first names in private. Never in Pomrin's presence, however. He finds such familiarity offensive. A watering hole for traders, smugglers, boatmen. But you will find no better crayfish chowder in all Tucson. To the beast. Killer from the north, they say. What? With no lads brave enough? Of course we have. But bravery's not enough against the beast. It means dark powers. By my troth, could that be the musty scent of fresh pate? Naught else, Sir de Peyrac Peyren. I see time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn, as I do each day, but when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited two men to join us, yet since Sir de Peyrac Peyren in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? Name's Geralt. A humble introduction. You've clearly not tarried long with Sir de Peyrac Peyren. Spare us the petty insults. Geralt is a master of the witchering trade. He has questions concerning the beast's last victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Need to examine the body. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corvo Bianco to keep it cool, see? What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, he'll set his hounds on them. While you were gallivanting about the north, his vineyard was auctioned off. Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Linnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable. It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The Ducal Chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicofaro. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one throw on past heroics? His creditors must finally have defined that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort? Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for Velen. I'm to play the hare during this year's game in the palace gardens. When you see me in my costume, you will wet yourself laughing. A little tempted to ask a few questions, but it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. แยกกับไกด์นำทางอัศวินริมทางผู้ทรงคุณธรรมจริงที่แกเป็นคนดีมากเลยเรียกว่าหายากครับในเกมนี้เนี่ยออกที่ประตูร้านเลยมันเป็นระเบียงให้สูบบุหรี่หรือเปล่า
ามาก็เนี่ยครับทำงานเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเรียกว่าอะไรชันสูตรศพเอาติดเลยมั้งติดกำแพงลม Sounds like a fight. Have to hurry. Damn it. It must still be here. ตายกันคือเดี๋ยวนะคนนี้ยังคุยได้อยู่ Throat torn open by man-like jaws. Man-like. Except for long fangs. มีคนที่ดูเหมือนยังคุยได้อยู่ครับ In the cellar. Gotta ไม่ได้ be. แล้วไปอีกคนนะครับฆ่าตัวตาย Footprints. Small bare feet. Lead deeper into the cellar. Took a lot of strength to batter this down. หมดเท้าเปล่าแต่ว่ามีแรงมหาศาลขีดเหล็กลูกโป่งอ๋อนี่มันตัวอะไรวะ Used this to batter down the grate. ใช้ล่างนี้พังประตูคือถีบคนจนแบบมากระแทกประตูแล้วประตูหลุดออกมาเนี่ยโหดจัดโอ้โหชัดเจนนี่ผมจำได้แล้วไอตัวนี้มันคือบรูคซา Saw you at the inn. มันเป็นแวมไพร์ระดับแบบยังไงเนี่ยมันมีหลายระดับ Why'd you kill these มี people? 4 ระดับ Clearly wasn't for แต่ their อันนี้ blood. น่าอยู่ระดับ2อะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือพวกแวมไพร์ในดิพิเชอร์นี่แบบไม่ว่าจะระดับไหนนี่แบบก็คือว่าโคตรเก่งเป็นอมตะกันทุกระดับเลยนะ We don't have to fight. You are wrong. I cannot let you leave. เดี๋ยวนะอุ๊ยนี่ขนาดตั้งไอ้ปิงทางมาเลยเดี๋ยวนะอุ๊ยโดนโอ้โหเก่งจัดอะเดี๋ยวนะเก่งไปปะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้โหโคตรเก่งTo get to the body. What was she doing at the table, though? เจอลายอ่ะนะอ๋อพอมันตกแล้วแทงทีเดียวแตกเลยอะอันนี้เหมือนเราเอาริ่มมาตอกอกแวมไพร์ป่ะเหมือนในพวกตามแบบนิยายตามตำนานอะไรแบบนี้มันไปจริงใช่ไหมตรวจสอบเหยื่อของสัตว์ร้ายเอาไว้ด้วยโอ้ยตายจริงStinks. เหม็นมาก Waterlogged. Both hands amputated. Body was quartered just as I thought. Laid in water for some time. Head swollen, and something took a few bites out of it. Something in the throat. A pouch, bulging with coins. Elfguardian florins from several different provinces. If the murderer did this, means we're dealing with a sentient thinking beast.
body was chopped up after death. Blows struck with great force, but bones sliced through, not crushed. Creature that killed him had long claws, sharp as a witcher's blade. First sank its claws into the victim's heart. No Bruxa did this. Third hand. A spare? Except it's clearly not the victim's. Guardsmen must have not noticed it as they picked everything up. How's this possible? Still warm. Blood still flowing? Several monster species can regenerate. Never heard of that happening to their severed limbs, though. Or of their limbs seeming completely alive after so much time. Examine the tissue more closely later. Might learn something. So, murderer was clearly a monster, but not a Bruxa. But then why'd the Bruxa come here for the severed hand? And who does the hand belong to? Why the hell's it still warm? Now, pouch shoved down the victim's throat. What's the significance? And why was he chopped up into pieces? Lots of questions, no answers so far. Need to know about the other victims. I'll ask Palmerin to get me in to see the Duchess. ยังอยู่ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วมั้งศพหายแล้วครับโอ้ศพผู้หญิงคนเมื่อกี้ไปแล้วเอาไม่เจอเดี๋ยวเราไปเข้าเฝ้าองค์หญิงอะไรแอนนาไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนั่งสมาธิรีเสิร์ชกันตัดหน้าห้องตอนเข้าเฝ้าดีกว่า That's it, Roach. เผื่อเจออะไรระหว่างทาง DLC นี้ค่อนข้างตึงเลยทีเดียว To fight fiercely in your name and fiercely ask your permission to solve it. Do you know the colors I would see on the Duchess' Then what? Out. But virtue always trumps the world's best inside. Your best Need to speak to the Duchess, urgently. All right, you scamps. Story's done. Go find your parents. But the Palmerin, what about the story of Rittik and the dragon? A tales for another time. But take a good look at the man who stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Master Witcher, is it true virtue always trumps villainy? Not always. Could go either way. Sometimes virtue wins, sometimes villainy gets the upper hand. Still worth being good. But why? If it doesn't mean you'll win. Palmerin's story. Think back. A decent man attracts other good folk, makes friends he can count on. A rogue? Well, he can only count on other rogues. And who would you rather have for a friend? A man of virtue? I must agree. Now, that will do for questions. Go find your parents. Her Enlightened Highness has doubtless arrived at the tourney grounds to watch the battle in the arena. If we hurry, we'll be in time to speak with her before the spectacle begins. Lead the way.
Who's fighting? Nilfgaardian gladiators? Close, but not quite. As you will soon see. Someone's gonna fight a Shaelmar with only some bells on its tail to confuse it, slow it down? Whatever is the problem? The beast is a gift from the Emperor, no less. Shouldn't torment the beast. How would you like to be dumped in an arena, blindfolded with a string of bells dangling from your ass? Pity a monster. You, a witcher? I slay monsters who are a threat to humans. You're out to humiliate one to entertain a crowd. No knight will gain any glory from this. Let's go. I dedicate my imminent victory to fair Lady Vivian. It's begun. The fight shall have to end first. We must wait. มันจะชนะได้ยังไงวะเนี่ยไอ้นี่มันไม่ได้ผ่านการกลายพันธุ์มาเลยเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาผมสู้กับมอนสเตอร์ Got a bad feeling about this. Damn it. เดี๋ยวมันเอาตัวถ่วงน้ำหนักออกมาแล้ว We have to help him. ดีนะเนี่ยยังกินยาต้มไว้อยู่ Gotta keep it down. I can tell where we are when it hears us. อาตีอาร์โอ้โหอาร์ใส่โอ้โหตีไม่เข้าอ่ะมันไอ้นี่อ่ะเนี่ยต้องอาร์ใส่ครับแล้วก็ตี Fate of the beast has been weighed by the gods. It's a triumph against It's awaited till the time was true. จะฆ่าอย่างเดียวคือไปว่านี่เป็นเฟสที่คือเรียกว่าอะไรเป็นเฟสเอาดาบในตำนานนะฮะอย่างไอคอนดันไดนั่นเองมันจะเริ่มจากในตอนเฟสนี้เลยครับซึ่งผมก็จับไม่ได้แล้วนะว่ามันต้องเลือกตัวเลือกอะไร As the last gasps of life seep from the beast. Master Geralt, do what you must. Finish the deed! Monster's no threat. No need to kill it. A victor may always show mercy. It is his right. Long live Geralt the Merciful! Pikemen, see to the beast. Guillaume. The lad came damned close to คือมัน dying. จะถามแล้วทำไมสุดท้ายก็ฆ่าปีศาจอยู่ดี Not hurt at all. Vivian?
Smile as befits a hero and keep silent. Speech clearly pains you. She approaches. Geralt, we must talk. Vivian. You shall talk later, in the medic's tent. Geralt, magnificent, breathtaking. Your Grace. We knew that to summon you was a brilliant idea. We are delighted, ravished to have struck upon it. And I'm truly, honored. See to our young hero. Hop, hop. For we must make off with Geralt. We should talk. We had been long awaiting your arrival. Had nearly lost hope. Then suddenly, that entrance, so spectacular. Your Grace, my contract. I'd like to discuss it. Naturally, but not here. We shall need Damien. He led the investigation pending your arrival. But wherever could he be? Come, we must find him. Tell us, have you come alone? Or did Viscount Julian accompany you? Wish to see Dandelion, Your Grace? Yes. I mean, no. Yes. But solely to tell him we regret. Yes, deeply regret rescinding the death sentence we so justly handed down upon him. If we could turn back time, we would make certain he sat in a tower till he rotted. No, we would ensure he was broken on the wheel, then drawn, hanged, and quartered. Ah, the very man we would entrust with these tasks. Damien de la Tour, captain of my personal guard. Your Grace, Witcher. Greetings. Sorry to have to tell you, but the guardsmen handling the last victim's body... I know already. The creature in the cellar of Corvo Bianco. Was it the beast? No. A bruxa, a kind of vampire. Not the beast, but tied to it in some way. You know this how? Through careful analysis of the evidence, both on the riverbank and at Corvo Bianco. Do you mean to insinuate the investigation thus far has been sloppy? Geralt insinuates nothing of the sort. We must listen to him attentively. I examined the body of the beast's last victim. Might have found something. Need to analyze it. A quiet place, that's what I could use most right now. And maybe the help of an alchemist or a mage. Also like to hear all you know about the previous victims. Take it Sir de la Tour is my man for that. Firstly, call me Damien, please. Secondly, you should know I spoke against summoning you here. I've heard much about you. You bring trouble, or thus far have, always. And we've enough trouble as it is. Yet we are capable of defeating the beast on our own, without an outsider's help. I've no doubt about it. Damien, we settled the matter of the Witcher's employ some time past. Definitively. Since you have broached it nonetheless, let us discuss Geralt's pay. Are the legends true? Do Witchers usually demand that which you find at home, yet did not expect? Not quite, Your Grace. Law of surprise, it's something we invoke at times, but rarely. Usually we just take gold. Disappointing. This law sounds rather romantic. On the other hand, on returning to the palace, we would likely find impatient petitioners or a set of sample fabrics for a new dress. Poor rewards, both. I fear you'd not have much use for any of the surprises we are likely to come upon. Thus, we've decided you shall receive the deed to a vineyard, Corvo Bianco, and the sum of coin. You will doubtless consider this adequate. Title to the vineyard shall be given to you at once.
Surely you'll need lodgings while you hunt. The coin, however, will be yours only once you have slain the beast. Lovely, generous gesture, Your Grace. Corvo Bianco. Isn't it the Duchy's temporary morgue? Is it now? The Chancellery's bungled things again, we fear. Not to be left unsupervised for one instant. Yet, in its mood, a morgue should present minimal problems to a witcher. What's more, nothing enhances a wine's reputation better than a grim legend. Thank you, Your Grace. I accept the contract, of course. But as I said before, I'll need some information. How'd it start? Who was the first victim? Crespi was the first to die. He was famed once for his many glorious tournament victories. Then he grew old, hung up his sword, and took to winemaking. Crespi was not loved by the wine merchants. He was ruthless in business and thought to cheat many a time. He asked us for a dispensation from all court ceremonies. We did not grant it. We could not. Once you've taken the oath of a knight, you remain a knight till death. How'd he die? Where'd they find the body? Quite unusual, the circumstance. He was at a feast when suddenly one of his fellow feastgoers noticed he was missing. The town watch found him an hour later. On his hands and knees, propped against the town pillory, his sword hanging from his neck. He had died of wounds inflicted with claws, not a weapon. Blows of great force. So he died suddenly, but the body was on its knees, meaning someone posed it. So it seems. Second murder. Tell me what you know. In the city there are certain nooks. No one reasonable ventures there after dark. Ramon Dulac's corpse was found in one such place. With the first murder, terror gripped the city. Its inhabitants grew wary, kept to safe areas. Consequently, news of the second victim came to us from a group of concerned cut-purses. Criminals fear the beast? Telling in a way. Take it you've excluded the possibility that Ramon died at the hands of these bandits. Do you believe me an amateur? Not hands, but claws killed Ramon Dulac. The wound was deep, clean. His body was found in the gutter, dressed in nightshirt and cap, a pillow placed under his head, and his sword replaced by a bed warmer. Ramon Dulac, a knight who but a dozen years past was an advisor to our father, the Duke. Someone went to a lot of trouble to make him look ridiculous. Maybe revenge was the motive. It's not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld, but no one ever came forth with concrete proof of any misdoings. So, first two victims were knights, best years behind them. The same could be said of the third. Sir Delacroix was wont to claim that in modern times knights face new challenges, enterprise being the latest addition to the chivalric virtues. He made a veritable fortune in the grain trade. Palmerin even nicknamed him Sir della Stinci. Found a coin pouch on his body. Contained florins dating from various times, hailing from different provinces of the Empire. Delacroix loved coin, true, but had no patience for numismatics. Lots of similarities between the victims. All the bodies were found in strange places under extraordinary circumstances. Seems the murderer, whoever or whatever it is, has some meaning to convey. These were honorable men. We are horrified by the disdain, the disrespect with which they were treated. These were knights of Toussaint. Blast it. Might be the point. From what you say, none was a model of virtue. Ever considered that's what the beast's trying to draw attention to? All the murdered men were knights who swore fealty to the 5 chivalric virtues. And even if Knights of Toussaint swear fealty to what virtues exactly? honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. Beast seems to be pointing up moral decay, denouncing it. Victims were all humiliated. Might have been murdered to emphasize their lack of specific chivalric virtues. Honor, compromised by the pillory.
wisdom by ridicule, generosity by a coin pouch shoved down a throat. It seems to fit, true, though not perfectly. Can't discount the theory if it's on the lips of everyone in town. Say our reasoning's right. Next murder will be just as showy and denounce the victim's lack of the fourth virtue, valor. We can also assume that victim will be an elder knight. Let's think. At the moment, all the knights are either at the tourney grounds or in the palace gardens. Our annual hare hunt shall begin there shortly. Have you heard of the custom? Milton mentioned something. Seemed excited to prance around in a bunny costume. Not sure why. Hang on. Strange circumstances. A knight advanced in years. The famed cowardice of rabbits. Could it be that simple? Is Milton de Peyrac-Peyren the next victim? Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river. Damien! To miss something so obvious. De Peyrac-Peyren, Crespi, Delacroix, and Delac formed a knightly team. It was years ago, but... Your Grace, we need to find Milton, immediately. Rather problematic. You see, the garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare, hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him. The hare's hiding place is a carefully guarded secret. We must call off the game, at once. First and foremost, we must remain calm. Damien, order the garden searched immediately, but discreetly. By no means can we disrupt the festivities. Panic will only incite the beast to strike sooner. And you, Witcher, follow me. My gardens, my night, I shall take the fall. A murder is out of the question. I will not allow it. Not near my palace. Horses? Ready our horses! Your Grace! What the hell? Why, I said... Your Highness, I... Mind it doesn't get wrinkled. Onward! Hey! That is silk! Be careful! Give it to me! Faster, Geralt! Right like the wind! Your Grace seems right at home in the saddle. This way! Through town! Try not to lose your way! Sharp right! Take care! Good! Now cross the bridge! It's not far now! Which way? Right! Then up the hill! Clear a path! Clear the way, I said! Is this part of the game? Your Grace. Fret not and feed the gossips. It's here! Just round the corner! Hurry. We must go to where the game is being held. The participants must find a unicorn's horn, a golden fish, and a phoenix egg. With these in hand, they can deduce where the hare, Milton, hides. Mean we need to find those things too? We've no other option. But time is of the essence, so we shall have to break the rules. Who'd have thought? On second thought, through here. I shall show you where the hunt plays out. Then we will split up. You will get hold of the unicorn horn and the golden fish.
while I nab the phoenix egg. That will be quickest. The unicorn. How do I catch it? It's terribly skittish, true, but I'm sure you will find a way to earn its trust. It runs around over there, look. Golden fish. Do I need a rod or a net? Please, Geralt. It's not a real fish. รู้สึก Look งงไม่ไหว there, towards the water. See the lights? แล้วอันนี้มันเป็น The คือที่ hunters ต้อ are งแบ trying บ to hook the ตั้ง fish ส for ติ boats. เรียกเลยนะเพราะ You ว่าผมจำ must ได้ว่ามัน simply เกี่ยว dive in กับ and find it. คือดาบไอ้ฟอรันไดไงนะ The golden ยังไง fish เดี๋ยวผ and ม the ขอ horn มา both contain หลา things ย or สตรีม clues ใหม่ that will help us find Milton. ในตอน Once ห you น้าก็ have แล้ว fish กัน and เนาะ horn, เพราะว่าวัน find นี้ me ง่วง among จริ the งๆเล other ย phoenix egg พูดเปิด hunters. วันนี้เป็นวันหยุดโอมอยู่แล้วด้วย All นะ clear? เดี๋ Then ยว let's เอา get ไว้ to it. มาไลฟ์เจอกันใหม่ช่วงกลางวันดีกว่าฮะมันเป็นเวทที่ต้องใช้สติสักนิดนึงอะนะต้องออกไปเซิร์ชดูตัวเลือกดีๆด้วยครับเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกอะไร5 เงื่อนไขแล้วเป็นตัวเลือกให้เลือก5 ครั้งนะครับเพื่อที่จะได้รับดาบแอฟฟอรันไดผ่านในเกมผมว่าอยากจะทำให้มันได้นะแต่ไม่รู้ว่าเลือกอะไรผิดไปบ้างเลยแต่ผมจำได้ว่าอันแรกผมเลือกถูกแล้วแหละที่อะไรนะไว้ชีวิตไอ้สัตว์ประหลาดครับ Now that sounds Your Highness. โอเคนะเพื่อนๆงั้นก็เอาตามนั้นแหละเดี๋ยวเอาไว้ตอนหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวผมมาช่วงเช้าๆพรุ่งนี้อยู่แล้วสำหรับใน EP ที่ 9เนี่ยก็ขอตัวลาไปที่เป็นนี่แหละครับโอ้โหแบกสังขารมาแทบไม่ไหวง่วงจริงอะตัวทีไม่มี energy เลยตอนนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆลาแล้วครับฝันดีครับ